to prawda? Cóż znaczą dla współczesnego młodego pokolenia te słowa? Czy można je zlekceważyć, wymazać z naszej świadomości? Czy inne narody mylą się, przypisując nam te cnoty? Naszym zadaniem jest utwierdzać siebie i innych, że posiadamy je nadal. Przede wszystkim uporządkujmy nasze patriotyczne wartości. Bądźmy Polakami. Fajnie, że mamy dziś wolny dzień. Nie trzeba iść do szkoły. Jest taka piękna pogoda. Można odpocząć, poleniuchować, pograć w piłkę. Magda, ty jesteś dobra z historii. Powiedz, skąd w ogóle się wzięło święto 3 maja? No nie wiem, to chyba jest święto pracy. Coś ty, święto pracy było 1 maja. To ma chyba jakiś związek z zakończeniem wojny. Może to jest święto kościelne? Nieważne, nie trzeba iść do szkoły. Co za różnica, dlaczego? Oj, młodzieży, wstyd. Nie znacie historii swojej ojczyzny. Czego was w tej szkole uczą? Kto to jest? Nie mam pojęcia, ale jakoś dziwnie wygląda, jakby nie z tej epoki. Może po prostu spytajmy go, kim jest? Proszę pana, co pan tu robi? Kim pan jest? Jam jest Stanisław August z Bożej łaski i woli na... Odwiedzałeś, bacz pan, cudze kraje? Rok tylko, ale przejął wszystkie ich obyczaje. 3 tylko niedziele bawiłem w Anglii. Kupiłem 2 pary sprzączek i szpadę stalową. Byłem w parlamencie, tak jak u nas. Krzyki. Ale o mądie! Cóż to za sklepy, łańcuszki, guziki. Se magnifique! Ja sam teraz na wiosnę, bawiąc w Warszawie, kasztelance jednego z moich koni dałem. Był to pierwszy koń na świecie, co nie ma przykładów. Wygrał wszystkie, jeden po drugim. 20 zakładów. Oszukujesz, bacz pan! Ja oszukuję! Bacz pan, karty skrywasz! To potwarz! Żądam satysfakcji! No panowie, panowie, dajcie pokój! Nie czas na swady! Czas na sejm! Ojczyznę ratować! Ja, marszałek koronny Stanisław Małachowski, otwieram dziś 7 października roku pańskiego 1788 Sejm, który potomni nazwał... Bez mieszczaństwa nie ma państwa! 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 Dnia 2 grudnia 1789 roku w Warszawie, ubrani na czarno, delegaci przeszli ulicami stolicy pod Zamek Królewski, gdzie złożyli na ręce króla Stanisława Augusta Poniatowskiego petycję domagającą się przyznania praw publicznych dla mieszczan. Królu! Jestem Jan Dekert, jestem przedstawicielem 141 miast królewskich. Domagamy się tu przywilejów dla mieszczaństwa. Przyjmujemy wasze prośby i będziemy je rozważać. My ciebie piosenką przy hulankach i przy winie. Wiwat maj, 3 maj, dla Polaków błogi raj. Wiwat maj, 3 maj, dla Polaków błogi raj. Ale chytrość i gadzina moc swą na nas gotowała. Z piekła rodem Katarzyna moskalami nas zalała. Wiwat maj, 3 maj, dla Polaków błogi raj. Wiwat maj, 3 maj, dla Polaków błogi raj. Niechże braci naszych cisną, gdyśność węgu króla spała. A w tym 3 maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Wiwat maj, 3 maj, dla Polaków błogi raj.
że jesteś z takiej chaty, co piastowską chatą była, żeś z tej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła. Kto ty jesteś? Polak mały. Jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz? Między swemi. W jakim kraju? W polskiej ziemi. Czym twa ziemia? Małą ojczyzną. Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? W Polsce wierzę. Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche jak orzeszek. Malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń. Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem. Codziennie mocniej w ciebie wyrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować. Dzieło Konstytucji 3 maja nie zginęło. Przeszła ona do historii jako druga w świecie po Konstytucji amerykańskiej z 1787 roku, a pierwsza w Europie. Ciekawostką tamtych czasów jest fakt, iż ówcześni aktorzy Teatru Warszawskiego mieli również wpływ na zmianę biegu historii, bowiem sztuka Juliana Ursyna Niemcewicza Powrót posła, wystawiana przez nich w czasie Sejmu Czteroletniego, wpłynęła także na uchwalenie Konstytucji 3 maja. Stanisław August Poniatowski, solidaryzując się z patriotyczną większością narodu, przysiągł na konstytucję, położywszy rękę na Ewangelii, a wypowiedź swoją zakończył słowami: Przysięgam Bogu i żałować nie będę.